Dobar dan i dobrodošli. U našem današnjem putovanju kroz lavirinti prošlosti ne tražimo samo reči urezane u kamen ili zlato, tražimo nešto mnogo dublje. Nešto što nam danas u svijetu buki i brzih odluka potrebnije nego ikad. Tražimo smisao. Danas postavljamo jedno na izgled jednostavno, a zapravo suštinsko pitanje. Gdje je kod Etruraca reč za ljubav? Da li su je imali? Ako jesu, šta je ona za njih značila? Imamo neku lup, ali tačno li je to? Da bismo pronašli odgovor, nećemo gledati samo u etruške fragmente, pogledat ćemo u ogledalo njihovih suseda, Grka i Lira, i naravno u jeziku koji danas govori na Balkanu, u srpski, koji nam se iznova pokazuje kao ključ. Jer Iliri, naši predci, nisu živjeli samo ovdje, živjeli su i na obalama Jadrana, Tikus i Turce. Njihovi svetovi su se dodirivali, preplitali. Kada pogledamo stare grčke, vidimo čitavu paletu reči za ljubav. Agape, to duhovna, bezuslovna ljubav, eros, to strastvena, čuljna, filija, prijateljska, bratska, stor, porodična, nežna. Grci su secirali ljubav, dali joj različite aspekte, kao da su pokušavali da uhvate njene nijanse. A u srpskom imamo jednu sveobuhvatnu reč, ljubav. Jednostavna, moćna, celovita. Da li to znači da je naš pojam ljubavi stariji? Da potiče iz vremena pre nego što je filozofija počela da razlaže osjećanje na delove? Prvo je jedan smisao, zatim detalje. Je li tako uživato? Hajde da idemo dalje. Koja riječ u srpskom jeziku nosi isti korenje kao ljubav? Ljubičasta, boja, ali ne bilo koje boje, ljubičasta. Ili purpurna, skrljetna. Kroz čitavu istoriju bila je boja careva, vladara, boja svetosti. U srpskom ljubičasta doslovno može da znači čast ljubavi. U grčkom porfiros, purpurna, također je carska boja. Ali ona ima i drugu, dublju dimenziju. To je i boja žrtve. Hristos je nosio purpurni plašt pre raspeća. Krv mučenika je purpurna. I odjednom slika postaje jasna. U srpskom i grčkom kulturnom kodu dešava se nevjerovatno spajanje. Ljubav je carsko osjećanje. Car je one koje se žrtvuje radi Boga, narodnog blaga. Dakle, ljubav je carska žrtva. To je stanje duše, a ne emocije. To je sila volje. To je stanje Hrista. A gdje su Rimljani u toj priči? Rimljani su uzeli purpur i oteli mu dušu. Za njih purpurna boja nije bila znak žrtvene ljubavi, već znak sirove moći, bogatstva, prava da se vlada. Oni su odvojili ljubav od vlasti, a vlast pretvorili u dominaciju. Pogledajte ime Firence, srce Toskane, to drevnje Etrurije, Florence. Italijani su vjerovatno pod pritiskom Rima izbacili to le na početku, ali u engleskom i drugim jezicima ono je ustalo. Florence. Ale, kao što smo vidjeli, nosi koren svetlosti, ljubavi, cveta, flower u engleskom, loudi na grčkom. U etruškom vidimo reč filinas, blagoslov i slog lu u onoj završnoj ključnoj formuli Ruluvefa. Kao carski potpis formula na sporazumu. Etruci su razumjeli šta je ljubav.
А sada idemo korak dalje. Hajde da uporedimo ljubav sa još jednim velikim konceptom, slobodom. Liberta. Na prvi pogled to su različite stvari, ali da li su? Liber, ljubav. Istinska ljubav daje unutrašnju slobodu. Istinska sloboda je moguća samo tamo gdje postoji ljubav prema drugom. Inače mu se nećete udvoriti, nećete moći zajedno da stvarate. U latinskom reč liber, sloboda, potiče od korijena koji je označavao pripadnost svom narodu. Biti slobodan značilo je biti deo zajednice. Razumeš isto, istinito slovo, slobodan, sloven. U Rimskoj imperiji libertas je postala političko pravo građanina unutar strogih okvira države. Opet spoljašnja forma bez unutrašnje suštine. Ali u grčkom reč za slobodu, eleuterija, grafički nevjerovatno podsjeća na srpsku reč ljubav. U hrišćanstvu viša žrtvena ljubav, agape, čini čovjeka istinski slobodnim. Tako dolazimo do zaključka koje potresa temelj zapadne filozofije. Ljubav je sloboda. Sloboda je ljubav. Ko to razume? Sloven. Ljudi su ljubazni. Sloboda bez ljubavi je anarhija i haos. A ljubav bez slobode je ropstvo. Zato je onda liberta postao revolucionarni poklič. Zato što je narodni latinski jezik običnih ljudi sačuvao tragovi onog drevnog, etruškog, grčkog, slovenskog shvatanja. Ljudi su instinktivno osjećali da im imperija oduzela nešto prirodno, slobodu duše koja se rađa iz ljubavi. Rim nije pao zbog varvara. Rim je pao jer je pokušao da ubije ljubav i slobodu u čovjeku. Etrušci i Iliri Gali nisu bili varvari. Oni su imali civilizacije starije od Rima sa filozofijom koja je razumjela stvaranje kao čin ljubavi i slobode. Rim je bio taj koji je donio varvarstvo i u njemu je i propao. I ovo nas vodi do samog alata stvaranja, do reči, do pisma. Pogledala sam srpsku riječ olovka i shvatila sam to. Olovka. U njoj čujemo reč lov i reč slovo. Olovka je alat. Slovo je ono što se piše. Lov je proces hvatanja nečeg neuhvatljivog. Šta ako su naši preci još u doba vinčanske kulture vidjeli pisanje kao lov svetlosti i nebeskoj ljubavi, kao čin hvatanja nevidljive istine i njenog fiksiranja u vidljivom znaku, slovu. Olovka lovac na slova. Slovo uhvaćena svetlost. Pisati i loviti istinu. Ovo potpuno menja naše shvatanje pismenosti. To nije bio mehanički čin, to je bio sveti sakralni proces. Svaki znak nije bio samo zvuk, već uhvaćena energija. Sjećam se, postajalo mi je lakše na duše i mogla sam da kontrolišem svoje osjećanje onda kada bih pronašla pravu riječ, slovo. Vinčanska kultura, prva pismenost Evrope, možda je bila kult lovaca na svetlost. Ljudi koji su znali kako da neuhvatljivu istinu uhvate u simbol i daju joj formu. Ljubav, lov, slovo. I tako krug zatvara, od potrage za jednom rečju ljubav, došli smo do suštine, došli smo do spoznaje da su ljubav i sloboda jedno, da je pisanje sveti čin, hvatanje svetlosti, da su drevni narodi Balkana, odnosno Huma, Italije, posjedovali duboko filozofsko razumevanje sveta, koje je kasnije utisnuto
Iskривljeno, ali nikada potpuno uništeno. Ono živi u našem jeziku, u rečima koje izgovaramo svaki dan. Naš zadatak je samo da se sjetimo, da osvetlimo te drevne istine u sebi, jer su nam oni potrebne danas, da bismo donosili ispravne, slobodne i ljubavlju vođene odluke. Hvala vam što ste putovali sa mnom.